Adivina los sonidos. Adivina los sonidos de casa. ¿Qué sonido es este? Muy bien. Es un teléfono. Escuchémoslo de nuevo. Y ahora, ¿qué sonido es este? Excelente, es una puerta. Ahora escucha, ¿qué sonido es? Muy bien, es una regadera cuando se está tirando el agua, ¿verdad? Escúchala de nuevo. ¿Qué es esto? Escucha con atención. Muy bien, es una licuadora. Escuchémosla de nuevo. ¿Y tú has escuchado este sonido? Pon atención. ¿Así suenan tus dientitos cuando te cepillas los dientes? Escuchemos de nuevo. Este sonido sí lo has de haber escuchado. A ver, escuchémoslo. Exacto. Es un baño cuando le bajamos, ¿verdad? A ver, otra vez. Oye, ¿tú has escuchado este sonido? A ver, escuchémoslo. Muy bien. Son las llaves. Escuchemos de nuevo. Oye, seguramente tú has escuchado este sonido. A ver, escúchalo. Órale, qué inteligente. Exacto, es un cuchillo. Escucha de nuevo. Y a ver, ¿podrás adivinar este? Escucha con mucha atención. Y vale, qué inteligente. Exacto, es una llave cuando se está tirando el agua. A ver, escucha de nuevo. A ver, esta también la habrás escuchado. Pon mucha atención al sonido. A ver si supiste qué era. Exacto, un microondas. A ver, escúchalo de nuevo. ¡Qué genial! A ver, ¿podrás adivinar el siguiente sonido? Escucha con mucha atención.
Sí lo has escuchado. A ver, dime, ¿qué es? Muy bien, es un timbre de casa. A ver, ¿alguna vez has escuchado este? Escucha con mucha atención para ver si sabes qué es. A veces nuestras mamis lo usan. ¿Sabes qué es? Órale, exacto, es una secadora de pelo. ¿Has escuchado alguna vez este? Sí, ¿verdad? Cuando nuestras mamis quieren matar un cucaracho, que le echan el veneno y que hace psss. Exacto, un spray. A ver, dime, ¿qué es este sonido? ¿De quién es? ¿Sí supiste qué era? A ver, dime. Un perro, perfecto. A ver, ¿podrás adivinar este? Escucha con mucha atención. Yo creo que sí sabes qué es. A ver, piensa. Muy bien. Un carro. A ver, escuchemos. Oye, qué inteligente eres. A ver, por último, ¿sabes qué es esto? Ay, qué ruido tan más feo. Este es el que nos despierta en las mañanas, que no nos queremos levantar para ir al kinder. A ver, ¿sabes qué es? Muy bien, la alarma de nuestro despertador. Fantástico, lo hiciste súper, súper bien. Adivina los sonidos.